Mi ta contento tambe pa paisnan Sint Maarten, pais Kòrsou, ku tambe e e koho aki ta nifiká meskos pa nan, tambe ta wòrdu barí for di mesa. Pero mas ainda mi ta kere ku pa nos e ta hopi importante pa nos resaltá e importansia di un parlamento den un pais. Pasobra grandemente mi kier resaltá e importansia di nos fractieleider, señora Shalini Tromp-Lee, ku a hasi su esfuerso huntu ku nos frakshon grandemente pa entregá un dokumento di pregunta na Tweede Kamer unda ku a duna resultado. Mi ta kere ku esaki mester wòrdu elogiá i mester wòrdu bisá i pa nos komprondé di e afan ku mi tin, e ponensia ku mi a bin ta tersiendo di hopi tempu kaba, di hopi aña kaba. Ku nos den Parlamento akinan tin ku siña na traha huntu ku otro, nos lo logra kosnan grandi pa pais Aruba. Mare ku den e tratamentu aki di dokumento di preguntanan ku a bai pa Tweede Kamer nos por ta tin mas koperashon di e diferente frakshonnan ku tin den Parlamento. Esaki tabata tei riba un nivel, na mi opinion, basta sumir, basta abou. I m'a boga semper pa tin un union mas grandi, un koperashon mas grandi pa buska resultadonan, pa buska tipo di logronan asina aki pa nos pais. I ban spera ku awe, ku e resultado aki ku koho ta for di mesa, e lo duna nos un enseñansa profundo, ku nos den Parlamento, apesar di nos kolornan partidista ku nos tin, Apesar di nos opinionnan i ideologia di partido ku nos tin, si nos traha huntu ariba e plataformanan aki, nos ta logra tipo di desaroyonan asina positivo pa nos pais. I djakinan mi ke manda e señal pa Akshon 21 en partikular. E plan ku bo tabatin pa trese ku ful e ponensia aki di koho ta wòrdu atendí pa ámtenarnan pasobra abo tin deskonfiansa den e lidernan ku e pais aki a skohe, Awe el a backfire. Awe e mesun Den Haag ku bo para grita banda di nan, e mesun ambtenaarnan ku bo para grita banda di nan ta bisa bo ku segun reglanan, segun leynan esaki no ta posibel i koho tin di baha for di mesa. I mi ta spera ku di akinan señor Manzoor bo lo por reflekshoná ku pais Aruba no ta na benta na algun ambtenaar, pais Aruba no ta na benta pa ku Den Haag, pero pais Aruba ta un pais demokratiko ku ta skohe su parlamento pa nan por disidí, kontrolá i guia e proseso demokratiko den un pais. I mi ke felisitá tur e tim, tur e tim di e kolaboradornan i konseheronan di gobièrnu ku a bai den e lucha tambe, ku nan tambe tin e trabou awor ki duru pa traha ariba e dokumento final ku ta bai wòrdu entregá na mart, pa nan por sigui den gran forma. Pero ku gran ánimo pa finalisá esaki i mi ke bisa bosnan pabien p'e trabou grandi ku bosnan a hasi, p'e trabou inmenso i profundo ku lo bai nifiká hopi pa nos pais, pa nos generashon, e próksimo generashon ku ta sigui. Danki di kurason, danki na Minister Presidente pa bai den e debate akinan ku Hulanda, ku Sekretario di Estado Van Huffelen. Danki pa e trabou ku boso ta hasi i laga nos tur sigui para uní.